Job a lian 21. Job in migilote mawk daupaina gen. Tua ciangin Job in dawng a, ka thugente limtakin hong ngai unla, ka thu nong ngaihna uh nong hehnepna uh hisak ni. Thu ka gen theih nading hun hong pia unla, ka gen khit ciangin na ut uh leh hong zahpih un. Kei kitotpih pen mihing hi lo hi. Bang hangin lungtom lo ding ka hi hiam? Kei hong en dih un. Lamdang saktak hi lo ka hi hiam? Keima tunga thupiang ka ngaihsut ciangin lamdang sa mahmahin lau-in ka ling hi. Bang hangin Pasian in migilote khantosak a, hausakin liansak ahi hiam? A tate uh nuamtakin a khantohna, a u, a nau, a suan, a khakte uh a punna a mu ding dongin a nungta uh hi. Pasian in amaute inn sungah lungkhamna tungsak lo a, amaute in lauhuaina thuak kha ngei lo uh hi. A bawngte uh punga tatolh cih om ngei lo hi. Tuuno bangin a naupangte uh taikhia-in kimawl uh a, tamngai le hap lasakna aw tawh kituakin a lam uh hi. Amaute a nuntak sungin ci thei mahmah uh a, gentheihna tuakse loin nuamtakin a sihiat uh hi. Migilote in Pasian nawlkhin uh a, Pasian in amau nuntak ding a deihsakte thei nuam lo uh hi. Pasian nasep ding kisam sase lo uh a, Pasian kianga thunget phattuamna om kei ci uh hi. Amau thahatna hang bek tawh a gina kisa uh a, amau ngaihsutna le kei ngaihsutna kigamla hi. Migilopa meivak kisukmitsak ngei ahi hiam? Amaute khat beek in lungkhamna tuak ngei ahi uh hiam? Pasian in hehna tawh migilote gim pia ngei ahi hiam? Huih in a letkhiat buhkungte le huihpi in a mutkhiat buhsih bangin amaute bawl ngei ahi hiam? Pasian in a pa khialhna hangin a ta gim pia hi na ci uh hi. Tua bang hi lo. Pasian in a mawhte teek mah gim pia henla, amau mawhna hangin gim pia ahihna theisak hen. Mawhneite amau mawhna hangin gimna thuaksak henla, vanglianpa hehna theisak ta hen. Mi khat a nuntakna a bei khit ciangin a naupangte nopsakna phawk thei nawn ahi hiam? Mi khat in Pasian tungah thu hilh thei ding ahi hiam? Vanglianpa tungah thu khen thei ding ahi hiam? Mi pawlkhatte a ci thei mahmah in si a, lungmuang tak le lungnuam takin om uh a, an nek tuidawn a kicingin a nei uh hi. Mi pawlkhatte ahih leh nopsak cih thei kha ngei loin lunggimin a si uh hi. Ahi zongin a kibangin a vekpi in si-in kivui a, thanin amaute tuamcip hi. Na lungsim sung uhah na ngaihsutna uh kei nong siatsak nopnate uh ka tel mahmah hi. Siatna a gamta milianpa in koi-ah om ta ahi hiam na ci uh hi. Khual zinzin mite tawh kiho ngei lo na hi uh hiam? Amaute thugente thei lo na hi uh hiam? Pasian hehin mite gim a piak ciangin migilote peng tawntung zawsop hi. Migilopa a gamtatna bangin a thukkik ding, migilopa mawhsakin a langpang ding kuamah om lo hi. Migilopa a kivui ciangin a hankhuk kicing a, mi tul tampi in amah kha-in hoihtakin lei tawh kivuk hi. Tu-in note in a mawk napi tawh hehnep nong sawm uh hi. Na gen uh thu khempeuh zuau thu vive hi lel hi, a ci hi.